sono sung tini oro press conference khlainani kisa saklai mung morana ni nai mena boke kaisa sung wansulai kya khumulung sini All Tripura Artists Association tai All Tripura Sapie System Association by miliwi kaisa sini Tripura Sarok ni kaisa wanama singsa miliwi wanama singsa kaisa naithothok khai discipline ni bisingdi kaisa panda khlainani sung sini সংগঠননি through sung khlainani bagi chaitok laikya o panda ni bisingti sini hasteni je hukumu kumu hamjak tongnai rangchakni ta hute bu songo sung awareness khlainani musongo sung thancha ke tonglainani bagi tamni hamba sini sikla sikli rok notui sung drug awareness notui engketai blood donation tai education cultural motivate khainani ama hairona tui sung kaisa sung hukumo samungtang tongnai okra chakra je sin society u tongo hani bagi dofani bagi je sikla sikli rongni bagi samungtang tongnai borok no bo sung ringgei tai sung borokni khukti kaham kok tai sung sini ata All Tripura Artists Association ni je sekango sung khlaijak thinangni jati taklai bo sung belai kapal kaham himano je sini sara Tripura ni je Tripura Sarok ni bisingono je tabuk je sound tai light decorated asike ranai kabangma abo sung agi saimania tabu borok kaisa association khaka association khawi borok kaisa panda khlainani bagi samani bagi sungbo borok bai thancha khlai kaisa naithoto kaisa panda khlainani thangai dong go panda oino kubunni cultural panda hukum panda ni slide tegi sa judang nai panda bo sung kaisa ter bo songjak nai gai abo ter gangke ma haino ter je ajaga o sini Tripura Sarok ni chamung ketai richum costume ro ongkorok ama hairok phalnog rok bo stall tongnai borok je rana musungnai rok sini khumulongo motha tongo motha rok bai phai malai phai mano sung sini panda sung khlaina thangi tongo abongkha 8 9 10 3 din saltamni panda khlainai February ni go panda ngi tongo sini Khumphui Academy ni mato sung jotono proshasonic dik phasing rogo sung jotono ready nongkha gangkai tabuk sung ajagao naithoto khai sini hasteni joto rangchakni takte buk songrok o naithoto panda sino panda no naiphainani bagi suba phainani bagi sung kobongnani thangi tongo ke ang asno kobongnai asno ani saklai mung sungte bote baisa saklai phinai panda bomahai ke khlaijagi tong aborok tesa saklai nai tai kubunni salo gahaifano tabung norongno segang no sung mas saklai mani gangke je prepare rangna bagi norongni je wansumung prepare rangna bagi sung bomahai panda khlainani thangai tong baksa chajai rok go khani mano tamni himba bskango tabuk to sine hastebo kabangma hainose bskango election rogo tongo khungu ADC ni ama hairongti bahike panda kotor khaina nai tong ama hai sinamo ama hai kuno hopong glang ai panda khaijana ya sinamo kaisa awareness panda se sung saita nisimi panda ama ter chengnai apro puila phasimo sung awareness box hanai ga aboni yagulo 6ta sanjani dam 6ta nisimi sung cultural panda khaina culture panda bo sudur samung simiya aro samung tongnai mosamung tongnai modern song mo tongnai folk song mo tongnai folk dance mo tongnai aboni logi drama tongnai je salni theme no tei sini puilani theme gangke puilani sal atari ni theme gangke sung drug awareness no tei ga adino akaisa natok bo sung khlai funugnai sini atani artist rok ni singtei no sung o jaga panda khlai nai tongmani hengke o jaga All Tripura Artists je association ni je joto member tongnai borok no jaga participant khainai ama haike sung naithoto khlainan bai cha dugui tongo tamke sung simi bai tongnya noroni suba mung tai sung norongno khabai khukbai
Saiman Runa Musumani Bagay, Tai Amokaham Himano, some Puila Tabuk Bay has Tinanisa take a second scene. Some Puila Agiwasha Robin Robo like a Semano, Taklaike, over Sini season 2 Nimano, Sini Omahai Panda. Kaklayo, also an emission sin is a awareness is a client on money, sin botanical, the Sana Tomani Sini culture is a colorful Avalon to Clay, some more orchestra program was a Kaitomani Amahale Englak, I want to take Zuda, Clay from Nani Bagay, sin is a Musum money, Avanosum from Nan Bagay, Saitone, nor some Kabe Kubai Lamsoba, nor Sino Panda, Paimanja Painani Bagay, Jotono, Kobo. Geseng tebo tadi kok kenanai sini ata association ni GS sini takuk Milton bo tadi kok saya kenal. Sento non political organization. Awal bagai sini oro sangpula wan suman sangpula sini murana aran bising election bo gana ba. Haipan sento non political organization ba sangpuno political Judi no tunan thang angka sento nayo emna to sento jehetu culture hukumu bai gedaljak ba ICIT department aro to sin chief minister gedaljak tongo ga haipan otabu situation ba hai bumtei tini sanjani bising song final saiman nai judi sin chief minister judi no thangnani judi no khage to bin bai provide khage angka song joto somosto tripura rajyoni je alada kubuni party tong nai tabu sin haste hapang je bonota amne je chalu tong nai BJP sarkar বা IPFT বা তা আবনে ইয়াগুলো বসিনি রন্দি যে আগিনি বিরোধী দল CPM পার্টি আমা হেরনি তাই সোশ্যাল যে সামুখাই তানাই সিনি বুবাগ্রা ত্রিপুরা মথা আমা হেরনি বসং প্লান থানাই খরচাকে সিনি সালতামনি প্রোগ্রামও বরংনো বসং আমহাই অ্যাওয়ারনেস পান্ডা বসং ত্লাংনানি বাগै চাইতংনাই ফিয়াবা তাবুং ও যে সিচুয়েশন আবো সং খানা সনিनि बिसिङाव सं फाइनल खाइनाय दा आबो करे सं दैसा sung inko invitation card sa bumari ya gulo sung taibisha sini panda ni sekang sung taibisha press meet khai srai ke saklai nei tam ke ba sung jai tugui tongo salaimani hangko mono judi kaisa khlai hangka sung jotono no sung sebranai sung kebo kaisa bodol ni bagai sung ya sung somogro tibrasa ni bagai jehetu sung wansumu sini naharmu aboni bagai sung tabuk bo karak khai abono decision khaya ko amne kokso ilai dong gawo tini eba khana ni bisingo no final sung je sini chief guest sabungnai mane inaugurator sabungnai special guest sabungnai sung saklai na amne ka to NGO rong ni ka to sung motamoti final no jara social work khai tongnai culture ron tei social work khai tongnai prong ni bagai ke to sung final no haiba tini bung sagraya ko judi haste habang ro sa thanai hangka to borong no sung inaugurator ba borong marnai abo to kaisa সরকার বেরামনি গভর্নমেন্টনি যে রুল দঙানা রুল ন তো जों फलो माखायनाय आवन बै जों दिनै सावो चिफ गेस्ट बा इनग्रेटरनो दिनै साख्लायाखो जों सुदो अबनो साख्लायो जे बररक जोंना जागा किसा मेला टेरो खायनाय बा इनके जोंना जागा स्टल खायजानाय इनके जे बररक आरो सिनि बरकनि रिचुम बा गानमुं जुमुं फालनाय जे फालनक बा bono tamanai azagarogo je khlainai borok kisa prepare nani bagai sung puila mas haklaigra khatai ko borok no sung request khayo nor kisa ana terno nai thorna ni hanke to borok tongna na hanke sing azaga stall khuluknai ga azaga no sung no tangai renai ke azaga kisa misa bono tamanai kisa misa bara rui no borok azaga phal no go phali mane set nai manai Tripura sarangni bisingo to kaisa kok sini practically babo nanglai jak mela mane khela ga apono ro busuk gabte সমর্থন খাতা খাই খাইয়া আর বকি মেলা নি দং গে খেলা বাদাং নাই সাই কিসা aw to sanjoton saimana aw beleken nang nangko mani kok singi re kasin bakaw beleken dukho sung obono sini main sini all Tripura Artists Association asaimani main uddesho angkha sung obono fulfill kheme afia ba sini main nahar mani ga tabu haste Tripura o mane baror ha kotoro to mane artist ba silbi rok hangka belai keno kuchuk bere mutong ifia ba sin Tripura haste ni hangka belai keno bono ta nai bangla ko bangka lanchito bonchito ama hai obostha tongo belai ken tola level tongo
Kaya seng wan chuko nung je samani ko abo to seng joto no serai sini kunjo payo sini komplain mo tangai kan je kudong nai rok ko mane abo to seng serai masana tabu je program ngai to mane 100 bisingo 100% no government program ba de kan abo borong tlangai to ngke abo seng tabu sini artist ron hoite seng salai jang no seng salai je ya haya meeting khailai kya hai kano tabu kaisa সংগঠন kaisa motha gosi balo te kaisa motha gosia tawo ang thanglia hai balo te kaisa motha pan thangka ga amo hai ko superstar pan thangka ga amo hai ke no sing time khalai mania ngai tongo abo ni bagai public rok ba onek somoy sini society ni bor rok jajai ar tongo sing saibano hai bano abo singno sini artist no simi jajai ya ni ba society ni bor rok ne abo no tuino sing sukrubi salai na bagai no o awareness program a jaga o phaikangke tai adino hangke norok serai ke ko kolok ke khnawi mannai je aborong tui sini wangso muktam to sungbo naya je amahai je sakur jangnai ko nai amahai rok to nani ko gya abo to sini society ni bagai belai hamia haipano tabu khlailai ma tongo o je tabu je e present je orchestra hani je superstar hani je khlai ma tomani bai dongi sini borong no sung purapuri 100% sana mana khaimenia to fano sung salai nayo je punglang ai pandarok ta khaidi sanjani 6টা বা 7টা রং সিমি চেঙ্গে হরনি 10টা বা 11টা রং সিমি পাইমা খাঙ্কে জ নাইনে রংনি বাগি বো সুবিধা গাই খ্লাইনে রংনি বাগি বো সুবিধা আর্টিস্ট রংনি বাগি বো সুবিধা ফিয়াবা এমন খে আমো কমিটি রক তলাঙ্গি তং বড় হর আইয়া যা থাকে প্রোগ্রাম সে খায় কে বড় ও যে আর্টিস্ট সোসাইটি মঠারক মানে বখারাক সুবি তংই মানিয়া মানে আমো কাইসা ও তাম হয় না হয় আমো কাইসা ও drugs hai phai batao drugs awareness hai phai dong hata je abo cha khanga tai tong me sana no sumi tong ma hai ge sung bo abo ekdom rak sugui mani asung ka hamke thansa abo no sini sai tong thansa nglai sugui sini ko kaisa ngai sung baka kaisa ngai jotono nayo sini silibi ro bo jotono nayo kebo nayale honglang lang ai program khaine te chakrup jang nai ro no sung tlang program khai dong abo kebo naya haibano kabangma borok kabangma sini wan sum modu thinking kisa juda sentau sabusrom di oro kotor branded ba international wan su kan hai wa kotor wan su ta ke sabo sponsor khai abo ha to film industry hoti kirima siksa ব্যাপার je borok je film o je tabu je Shahrukh Khan chongpan hindi Salman Khan chongpan hindi borong tabu top hai diba ke borong ni je brand borong no je sponsor khai nai ro kabangma seng ko astobol ma ro thangan sung no officer soes ro fus strength ko tamro bumur hasung maya ga borok se sponsor khai dong ga hai pano borok ni bai ka abo high society ni bagai abo bumung kri hai te ko ga senior ro ga sengke ko tabu upojati hanjak tonai ro ba jotono asuk sisu ya ga hamke usu ya ga parani borok ro ko rakbusha kri abo kaisa u khela ni mai to jetlang tongani abo to belakino saya sini especially sini oje all tripura artist association am kun din naya go panda o sengje khainan thang tongo o panda o seng ama hairo bai seng kun khaya obo sini nijini un চেষ্টা বাই seng oro jotono sini artist ro jotono free of cost seng wana ma singja norono jetu mudu khaika ma saklai nai sungno kog rekha seng bo kog rekha sini artist resamnai masanai tamnai je sini society tongnai members ro boro jotono kog rekha free of cost seng oro rang sapano naya seng jotono free khlainai tai sound ro bahaino je malik rok je sini tiprasa oro kono buni borogya sini sound tiprasa malik rok tai borok je decorator khlainai light khlainai abo bebang sini borok plus sini trust rok tongnai sudu sengwan sui tongmani kaisa যেহেতু আরো প্রমাট কঠোর বা এলইডি যদি নো সং এলইডি না কাঙ্কে আবো সিমিসে সিনি বড় রং গ্রি খোবা বুইনি বড় রং ফান সং নাই মান তিনি ফাইনাল খাইচুয়া কো এলইডি সিমিন সিনি কমি খো আবো মান সুক জাক নো সং গে ফিয়াবা সং নো স্পন্সর খাইনাই সাবো দং সিনো স্পন্সর খাইনাই কেও করি সং খুমুলুংনি বাজার কমিটি নো হেল্প সানকা তাই আ জাগানি যে খুমুলুংনি যে পিডব্লিউডি সোসাইটি নি যে দংমানে আরন যে অ্যাসোসিয়েশন বড় বো সং সুবানাই ভলান্টিয়ার হিসাবে বড় দংনাই সুবানাই Piawa sengno je rangni thong aja ketu subanai kri ge sengno bo sudu wanchu like ya seng je mansak seng je artist rono tai sound borok to borok ni sound light ge je decorator je stage tangnane abor jotono borok nai bor jotono laine ge sound thangnai 20 pair
abo sara Tripura Rajyo tabo sujoratui na 1G bosongrok khlaikya na kuno mantri level ni program kha kuno jagao phano omo hai program ni mane asik sound kabang ke khlaimania ko sini je sound ni requirement kha ngo 20 pair mane no prai abo low bai nge 40 pair khlai abon bai current sini 100 ni saibo kabang kb na abon bai sang abo salaikya sini je ajaga ni pwd ni officer the current na electric stove bo abon bai ar kaini bono ta hasinai transformer sangka to ko koro bai geng ro khlaiyo emne ta transformer kaini ma sur nai ama hairok tar ko goma heke sang je asa kotor khaina ni thangi thongmani baksa one suk na o ma o borone rang ma khata ma khai actually ja kuno rang kri sudu o jaga sang jotono sacrifice khai tongo sound ro borok ni kuno rang puisa na ya sudu labor cost sle mar lai nai abo jodi no sin oro sin duita option kha je a jaga stall sang tangai 120 ta moto abo sin oro ni je decorate khane borong tangi re nai ka jaga je kisa bisa bara rong mang khang ke tai a jaga je entry fee sang kisa na nai ni won sui tongo nai to kaisa panda ba ga jaga o sang sungno hamjagai abo just donation abo kuno jor jobardasti ya puila bkhago sungno kisa subana ni bage 10 taka khlai sang entry fee na nai ni tong ka abo bus phainai phaya abo to ulni kokse ge sini ke tabo o je kisa misa je sini je tabo running je rang nangi thongmane abo sung ni jera artist no thumlai tai sound ro bo sound ni malik ro je ranai ro je association apsa borok no abo rang ro minus khali sung sin panda no chenglai sinai no bong sinai no sung khlai sinai no abo sung final khlai gata Siapa tahu kaisa clarification mana kan kai awareness tahu cham ni bagi ngai abo ki public ni bagi dan na sudo norok ni artist no no awan khanya ni bagi da bong mai ai ke sing kebang masinai ro nungai ro ni ko no khana kan artist rok se tabu hopungai bor bodi no se khlai to kan kai ajaga wo chuak nungai nesha kai ne kebang ke a message ki artist ni bagi da awareness no na public ni bagi abo check na actually obo sing sini je message pulano khulunga rangsak hani Tripura hani logusong sing sini president ni khukti to khana ka kabang ma sini naharmung tamto abo no karibo ang tekisas sukrubui sanai sing o panda no khlainani naharmani thangmani sing kabang ma salumuno chaitonglai tonglayo sing bisipni kakha o panda no khlaimani thanai 2019 no sing khlaimani waisa thinangni jati hnai mungoi drugs addiction awareness no ti okay chini 2020 to sing coronavirus ni bagui sing o panda no sing songsai maria ke sing chini chaitung mani ke obono sing every year sing o thinangni jati no awareness program ni bisunti kheno sing bono bisiburum sing palai thangmanani sing saitoknai ge tai kaisa ke sing o je thinangni jati drugs awareness sing tamni bagi khlainani thangi tong aboni angkisa sanani musongo sing kebangma bedego no tabuk sinti brasa kusuk saka kai tongo musico unthung ini official level unthung education unthung kebangma taibo kebangma bedego no sing kusugo kalai tong lai teruk haibano abon bisingo sing sini belai ke mokolo kalayo tabuk ni je o young generation sing o young generation jeta kha chini future sing o future no sing tabuk belai chini hawa wana ma singsa wana laijak nok burum sabni busa bo lamao himui tong bo deramung lamao himui tong hanke a deramung lamani jotton sai kotor deramung lamang kha abong kha drugs ni je kefek man yok khulugi tong man chini o pandani naharmung nongkha sing o kefek mani obono sing bhaike oboni yakagi sing sin buskangni thinang no sing sati haike sing sarei toni manno tamni hingkangke sing tumung o tabukni sigla rokno tabukni sarai rokno sing khawai narani maya hingke o kefek mani ni yakni sing katiri narani sing borno lama kubui lama kahamo tulangai thangai maya hingkangke sin tibrasa dokha
जेसेक फानो रां गोनां ङै दंथुं जेसेक फानो जों कालचार डेभलप उनखा हनै दंथुं फिया आबो देराव दुरुबो गलायनायनि बागै बेलायखेनो लायै बायनाय कारण तामनिके गोबां मा जों कान्ट्रि रगो नुगो अ ड्राग्स रगनि जे awareness abo sara prithibi gwnangui sara hayung gwnangui no abo no tui sam tangjagui tongo abo haino जों बुजिनि त्रिपुरा आर्टिस्ट मथा जों abo no senglai mani abo ni logi जों o pandano songsanani joraman mani tai जों o jagao जों sepman mani abo ka tai kaisa motha abo ka all Tripura Sound System Association abo borok bo chini dofani joto Tripura sarokni sound system tabu जों गोबांमा आमचायो no जों मानखा tai chini bisingo abo tabu phuarei tongo truk taibo o phuarmani bising tuino kaisa haino haite kaisa motha eba association songsa sakha all Tripura Sound Association borok bo jungno o thinangni jati o awareness program khalai thani jungno suba sornang bagui jung bai yakri baksaka yakri selaikha ka belaikhe hambai chini sound system association no bo tai abon logi tai bo gobang ma motha jungno subai tongo chini je welfare society gobang ma tongo tin Tripura sarong bisingo borok bo jungno subai tongo ke tai aboni logi jung tai kaisa nukjakha chini borokni bisingo जों blood donation camp rok belai no unko kom जों wanjai dopha ba kubuni dopha rok bisingo nugo hayung gwnangui blood donation khlai phiya chini dopha ni bisingo blood donation khlai thani belai kirimo hamjak tamni bagui hingga ke जों o blood donation chini bagui busuk kaham abo जों sia baksa ba abono tui belai no hamya kheno wan suginao phiya जों o blood donation camp chini borok ni bagui chini dopha ni bagui bo kaisa sija thani kaisa bedek khleiman abon bagui जों o chini je awareness program जों o blood donation je program tongmani camp tongman obono bo songo jaga o manju phiwa जों totally o chini je awareness program ungkha जों khlaimani जों chini artist motha tai chini je sound motha tongmani o kuni mothani yakri semani bisingtui bahai जों sin Tripura hawa sin dopharong bisingo kaisa kedal no bar sipjari tuina kaisa no nahan जों chini thinang no जों sati haike जों sari tunani nangnai obo ongkha chini naharmu o 8 9 10 o 8 9 10 जों gobangma kok khananai gobangma kok gorong rok sei gorong rok जों borokni khukti khananai kebo phano ta karjak thung hunoi जों koboknai karon tamni hingkangke obo hai panda जों nainai khangke laibumao ungyakho hunoi no जों mano tamni ke agi Tripura artist association bo gurui tai sound association ro hunoi bo agi जों khanaya obono puila जों yakri selaikha norok suba suru khangke जों bisibrum no जों khlai thanai so nong thani sini kaisa no yak romui khulumui जों kobogo norok jotono o panda no chini o nahar mono chini o dofhani yapri kdal tai nobar ship thani wo norok sungno suba surudi pandao manjak phaidi belai nai thotok tai khana thotok tai nangku bani kok thairong norok khananani unthung abono sung chini kobong tongkha ani